Excellency 감사합니다. Excellency for gusto negara adalah Excellency for the teacher Excellency for my family, my parents, and today I'm going to present the cause and triggers of sneezing. Sneezing is release of air that helps the body of intent in nose and throat. Jadi sneezing itu adalah bersin. Bersin itu adalah mengeluarkan angin dari dalam tenggorokan. And second is just feels like something we do. Our body are performing many steps to make the reaction. Dan bersin ini itu menurut dalam studinya siapa itu? Studinya orang itu 30% laki-laki dan 21 ada 21% women. Before this is pressure atau ada tekanan pressure in your chest atau ada tekanan di dalam dada your chest jadi apa itu otot dada akan compress your lungs. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.